Mengelaba, Chapkani Pelejuzu Varekamia, Mafene DCR Soyamia, Superhero Rigu Yiswede, Nemaji Kamina Kupiapare, Arikani the same ocean with Katun Kari, a Sentisha on Losa Nagavia, the Pasplomale, Kaima Preda Regale Shibare, the Pame Arikamina Kuma, common necessary garum Shiva, the Panata Pagamatere, a Pianguma, Fanrigale, a Pian Sango, Piani Gavare, Ari Alunga, General Aninebia, the Pamboy Matuini Shadalumu, Hanson Pansong Pianirala. တမမိုးရင်လည်းတကယ်ပဲညှိမရပဲနဲ့အချင်းချင်းညှိနေတာလားဆိုတာကိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သိနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူးဆက်စွန်းတဲ့ပုံများစွာကြာအောင်အချင်းချင်းပြိုင်ဆိုင်တရှိလာတဲ့ဒီစီနယ်မာဗယ်ဟာလက်ရှိအချိန်မှာအောင်မြင်နေစေဖြစ်ပြီးသူတို့ရဲ့ဆိုင်ယာစူပါဟီးရိုးနဲ့ဆိုင်ယာယုံရှင်တွေကတ်တုန်တွေကလည်းထုတ်လုပ်နေစေပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြီးသူတို့ကင်တွယ်နေခဲ့တဲ့စူပါဟီးရိုးတွေ
ချင်းတွေကတော့တိတ်မကောင်းတော့ပါဘူး။စီးပွားပြက်ကတ်ကြောင့်လူအများစုကစိတ်တက်ကြဆင်ပြီးတနစ်တာဆောင်ရွက်နေရတဲ့အတော်ကိုပြပြပမအလုပ်လုပ်ကင်ကြရတယ်ဗျာ။နောက်ပြပြအဲ့ဒီချိန်တုန်းကဒုတိယကမ္ဘာစစ်ကြီးစတင်တာမျိုးလည်းမရှိပါဘူး။နောက်ပြပြဒီစစ်ကွန်မစ်ကိုတော့ဒီတက်တစ်ကွန်မစ်လို့အဲ့ဒီချိန်တုန်းကခေါ်ပြီးသူတို့အနေနဲ့ဗျာစူပါဟီးရိုးကတ်တုန်းတွေကိုပထမဆုံးပေါက်အောင်လုပ်နိုင်ခဲ့တဲ့ကမ်ပဏီတစ်ခုဖြစ်လာတယ်ဗျာ။အဲ့ဒီနှစ်မှာပဲသူတို့ဟာ Action Comics နံပါတ်1လို့ခေါ်တဲ့ကတ်တုဆောင်ကိုပထမတွဲကိုထုတ်ဝေလိုက်ပါတယ်။အဲ့ဒီမှာတော့ Superman လို့လူသိများတဲ့ Man of Steel ကိုစတင်ပွဲထုတ်လိုက်တယ်ဗျာ။အဲ့ဒီတုန်းကအဲ့ issue set ကအတော်ကိုထူးဆန်းနေပြီးလက်ရှိဘဝနဲ့လည်းဆက်ဆက်နေပါတယ်။ပုံမှန်သူ့လိုကိုလိုပဲလောက်ကန်ဆက်တော့ရတဲ့လူတစ်ယောက်ကသူ့မှာရှိတဲ့စွမ်းအင်တွေကိုအသုံးချပြီးကျန်တဲ့လူတွေကိုကူညီပေးတဲ့ဇလန်းမျိုးပေါ့ဗျာ။ Superman ရဲ့အဲ့ဒီတုန်းကအခြားနာမည်ဖြစ်တဲ့ Clear Kent ဆိုတဲ့နာမည်ဟာကျန်တဲ့သူတွေအားလုံးကို Superhero တစ်ယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက်ဘာရီလုပ်ပေးနိုင်လဲဆိုတော့ကိုပြတ်သားပေးနိုင်တဲ့ဇက်ဆောင်တစ်ခုဖြစ်လာပါတယ်။လက်ရှိချိန်မှာတော့ Superhero ပေါင်းများစွာပေါ်ထွက်နေခဲ့ပြီဖြစ်ပေမဲ့လေဗျာ Superman လောက် Superhero ဆိုတဲ့ဂုဏ်ပုံးနဲ့ယုံကြည်အောင်အမြင့်ချပေးနိုင်တဲ့ Superhero ဆိုတာမရှိသေးဘူးဗျာ။နောက်ပြီးတော့ဗျာလူအများစုမသိသေးတာက Superman အနေနဲ့ကတ်တုဆာမျက်နှာပေါ်ရောက်ဖို့အတွက်အခွင့်အလမ်းမရှိခဲ့တဲ့အချိန်တွေကိုလည်းကြုံတွေ့ခဲ့ရတာကိုပဲဖြစ်ပါတယ်။သူကပထမဦးဆုံးပွဲထွက်ရေးဆွဲခဲ့တဲ့ Jerry Stragan နဲ့ပုံဆွဲပညာရှင် Joe Shuster နှစ်ယောက်ရဲ့အသေးအံစူးစမ်းမှုကြောင့်ဗျာအဲဒီစဆောင်ကိုကတ်တုန်ကားထဲမှာပထမဦးဆုံးဖော်ပြခွင့်ရရှိလိုက်တာပဲဖြစ်ပါတယ်။သူရဲ့စူးစမ်းအားထုတ်မှုအောင်မြင်ခဲ့ပြီးနောက်ပိုင်းမှာတော့ဗျာ DC အနေနဲ့နောက်ထပ်နာမည်ကျော် Superhero စဆောင်တွေဖြစ်တဲ့ Batman The Flash, Green Lantern, Wonder Woman စတဲ့ Superhero ဇက်ကောင်တွေကိုထုတ်လုပ်လာနိုင်ခဲ့တယ်ဗျာ။ Detective Comics ဟာနောက်ပိုင်းမှာတော့သူရဲ့နာမည်ကို National Comics လို့ပြောင်းလည်လိုက်ပါတယ်။အဲဒီနောက်ပိုင်းမှာတော့ Nation နဲ့ Personification Publication စတဲ့နာမည်အမျိုးမျိုးကိုပြောင်းလဲခဲ့ပြီးမဲ1940ကာလလောက်ရောက်တဲ့အခါမှာသူ့ကိုလူများစုက DC Comics လို့ပဲခေါ်နေခဲ့ပါပြီ။ရှော့ကွင်းရ90ခွန်အရောက်မှာတော့သူတို့ဟာတရားမွေးနာမည်ကို DC Comics အဖြစ်နဲ့ကိုနာမည်ပြောင်းလိုက်တယ်ဗျာ။အဲဒီအချိန်ကလေးကပေါက်ခဲ့တဲ့ Superman နဲ့ဖန်မန်စတဲ့ကတ်တုဆက်ကောင်တွေကကျန်တဲ့သူတွေတော့အားကျစရာဖြစ်လာပါတယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့မာတင်ကွန်မန်လို့ခေါ်တဲ့ထုတ်ဝေသူတစ်ယောက်ဟာစူပါဟီးရိုးနယ်ပယ်တွေကိုဝင်ရောက်လာတယ်ဗျ။သူက Timely Comics လို့ခေါ်တဲ့စာတိုက်ကို1939မှာဗျ။တုံးလိုက်တဲ့တစ်ခုကိုဝယ်ယူပြီးထပ်မံဖွင့်လှစ်လိုက်ပါတယ်။အဲဒါကိုတော့နောက်ပိုင်းမှာ Marvel Comics လို့လူသိများလာတယ်ဗျ။ပထမဆုံး Marvel Comics နံပါတ်1ကို1930မှာထုတ်ဝေခဲ့ပြီးအဲဒီချိန်တုန်းကစတင်မိတ်ဆက်ခဲ့တဲ့ဇက်ဆောင်တွေကတော့ Human Torch နာမည် The Summoner တို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။အဲဒီစကောင်တွေကအတော်ကိုပေါက်တယ်ဗျ။ပထမဆုံးအတွဲနှစ်တွဲမှာပဲအုပ်ရည်ပေါင်း9သိန်းကျော်အထိကိုရောင်းချခဲ့ရပါတယ်။အဲဒီချိန်ကစပြီး Marvel ဟာနောက်ထပ် Superhero ကိုလည်းတီထွင်လာတယ်ဗျ။ Marvel အနေနဲ့နောက်ထပ်တီထွင်ဖန်တီးခဲ့တဲ့ Hero တွေထဲမှာ Vision, Captain America တွေပါဝင်လာပါတယ်။နောက်ပြီးတော့သူတို့က Superhero Squad ထဲမှာ DC နဲ့အပြိုင်ဝင်ငွေရှာလာခဲ့ပြန်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့နှစ်ဖွဲ့စလုံးကကိုဝေစုနဲ့ကိုဟုတ်နေကြတာဗျ။အဲဒီချိန်တုန်းက DC ကပေါက်ခဲ့တယ်လို့တော့လူသိများပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဗျအဲဒီတုန်းကစစ်ကြီးဖြစ်ပြီးကစားအချိန်ဖြစ်တာမို့လို့ဗျ။စူပါဟီးရိုးတွေမှာအချက်စာရိုက်တာတွေမျိုးချစ်တလေးစရိုက်စာရတွေကိုပေါ်တည်တည်ထက်တွင်းခဲ့ကြပါတယ်။ Marvel ရော DC ကိုရောအားပေးတဲ့ပရိသတ်ကနှစ်ဖက်စလုံးမှာအခိုင်အမာရှိတယ်ဗျ။အဲ့ဒီချိန်တုန်းကတော့ဇေကွက်ကအတော်ကိုကြီးမာပြီးနှစ်ဖက်စလုံးကဝင်ငွေကကောင်ရနေတဲ့တော့ပြဿနာသိမ့်မရှိပါဘူး။ပြီးတော့နှစ်ဖက်စလုံးကလည်းတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ကိုခါတီးလာတဲ့ပြန်ပတ်ဖြစ်ကိုမြင်အောင်ခဲ့တာမျိုးလည်းမရှိဘူးဗျာ။နောက်ပြီးအဲ့ဒီချိန်ကစပြီးတော့မှကတ်သွန်းစာအုပ်တွေဟာကလေးတွေတက်တယ်မဟုတ်ပဲလူကြီးတွေအတွက်ပါပေါက်လာခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒါကလည်းသူတို့ရဲ့ဝင်ငွေကောင်းလာတဲ့တစိတ်တတိတာဖြစ်လာခဲ့တယ်ပေါ့ဗျာ။
Pomme and in a commerce poly ha, Tamayuja saw the tat, Sibu Bobari, now be Sibo Edo Kakeni at Chema. A little way you yashin and a being sick at the Jawaway. Joshim was a lily repeated at the Jamulu, Radio Natona, Sao Padamalo Dobe, Commissary, Katosau de Gube, Durica Papi Laribia, Daka Thru and in a Piembaka Jonguya at Kakariku, Jola and Ibudra, Poyo Kapang at Kuku, Pandibo Aquila Yashirabim Holabia. ထောက်ကွင်းရလေးစေကာလာရီမှာတော့ကောမစ်စာအုပ်တွေဟာစာပြီးတော့မှပြဿနာတွေကြုံလာပါတယ်။အများစုကတော့ကောမစ်တွေမှာရှိတဲ့စူပါဟီးရိုးတွေအပေါ်မှာစိတ်ဝင်စားမှုမရှိတော့ဘူးဗျ။အဲဒီနောက်ရှောင်းချမှုကလည်းတဖြည်းဖြည်းကျဆင်းလာပါတယ်။တကယ်လို့သူတို့အနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့ရှင်သန်မှုဆိုရင်နောက်ထပ်မာဗယ်ပြည်ဟာအတိတ်ကခုကိုတီထွင်ရအောင်မယ်ဆိုတာကိုသူတို့အနေနဲ့သိတယ်ဗျ။နောက်ပြီးတော့ဗျပရိသတ
Musa Kicharabe, Piedavia. Chakuyanga, Shamarovia, Comis Logama, now Tapitanariku, John Dui Layabare, a Pitanariku, Pierce to a Druga, Superhero Demama, now Tap, Super Pilin Jiriku, Santi and Pandilarevia. Ari Super Pilin Riga, Comis Saudiku, Loma Pami Bogani, Pokueto, or Sana Shigere to Ripipare. Ari Chinoka Superhero Ne, Tailand Tebu, Katonuha, Togo Luja Miarevia, Tapime, Yeso Ponica, Twitan de Jayene, Chomapu Gona Mulu, Lumiazun in Nenero Soe Lavare, Upamavia. This from the crypt loop, Salam Yuri Bobia, Aichinoga, Mivarika, three a clear when it is Saudi Tema, Tata Pitari Palare Soyabia, Sabiroma Soy La Jarebia, the Soy Muka, the Nangalongo, Pian and Dwabari, Chokuyang Azato, a Shamaro, a Soya, and in a two vinai, the Lincoln Silo Corre, Piercingo, Tencho Bodo, a Soyanga, Shuto Community Kugova, two town Piari, a single Shabari, any agency got a common Saudi, Kalingari Puma, Makon at the Yamuriku, Tasi Bodo, Soya Jarebia, Sayoka Gusang Pite. Fred and Wardangaro, Pobido Janet Hema Pavare, took a lashy clingery to Jujicha Pumura, Jainaha, Comis Audica, Atika, a chan in a Pawin and Lususuera, Achinoga, Mavega, Tuyasuku, Lamacambe, a change in Sovare, Troya Nayaha, Comis Audibo Mashida, Amin Rigaro, Tunimu Mashiva, Watayasu, Ja, Comis Pate Klinge, Amyazu, Chila, and Kama, Yasumuri, Juronariku, Dushi, Jarevia, Arobia, Tuga, Yasumune, Comis Au Jama, Sasamu Shielu, Akaimago, Sonirava, Aragubia, Mavega through Tambia Nevia, Sume Kligaro, Soku, Sumabe, Comis Au Patane, Masaibulu, Tuga Piale, Taubia Arabia, Nobirobia, Ludiama, Luzon, Nayalo Bai, Tudiano, Comis Au Panijano, Ainayoka, Comis Au Jan, Surelu, Piolu Majabulu, Taubia Vare. Now, we are in a hot town in a Talo Bianavia. Kalipua Grega, Yasumu Junet to rehang a Dunga, no doubt be Gilana Pit and Jambolo. A soyan in it, Nangalongo, no matter put down, Tardin Lutuga, Pianbido, a shown Poudivia, the Pima water and inavia. Comet Saudi Gongi Drebu, a Quaku, Chowney Gedubia, Duka, Situation of the Innocent No Corres Saugo. Toby be a tema, yes, Janjomuri, Bowen and Mediari, Comet Neo Shinrigo, Kakongu, Duinavia. Every aloha, lungeri alongu, yai sayon, lama shao, tumpunielu, tuka pio tavare, mipari ninegale, araku, tishibi, suing larevia. What an inegarovia? Do your comistriku, sanchine, a yusago, tosho topo, pioso nibi, a temama, wonder woman lose the soundy hassu, a clingery dress, suya lares, the sound kuluba, tuka pio bari, tumaka, coma linking a little chila a kama, a damu tawin pia mesa. Superhero pillar on Tumbo Pirillo Suswebari, Nopiropia, Tuya Suswe Jadima, best superhero mamma Lubuya. But man, Robin Yaha, see out the best the same Yum Hope, the only Yau, Tanga Tari, Lindu Sondue, Pinida Subidole, Duka Suswebia Mari. Nopemaro Wataha, Comis Ne Yasumurija, Chaladrigo, Ludalu Piore, Chaladrigo, Chica Pioso Gerasore Suswe Jadrigo, Shinsai Layabari. Tapemet Duka Comis Tree Tema, Tunusore Suyanari Akanriku, Piantarevia. Pirobia, do ye a soriga, Lingle Piosuniam Hobulu, Dumanga Tapiroma, Piovia Mare. Plautino Sulesoy, Shuto Shima, Piosuri, Kama Bobia. Conmis Saudiga, Do Hitlatan, Bobiro, Chopu, Conis, Suyamut Kupiteluroma, Sugera, Piedevia. A Suya Garobia, Wadaya, a sobo, Moody be Comis Saudigu, Nekuboto, a Sanam Shivao, and Esono Tarika, the Yawin Pini Divari, Tapime, Dissioma Veo, Conmis Sauto with a Sauta to Anine. Now, tap another cuckoo, let Taman Yasin Layabia Mari, and I got a comic score already low core a poisoned cuckoo. A soya and in a poisoned like that jam, Pidavia, Sisi and Nine, be a soya be a quaker, Oza, Gamma Hope, teacher let the poisoned cuckoo Pibari. To come comment Saudi my bow in as the land with the goddy. She tapon Sariku and Gay Pidavia, now be thrown in a Sisi Eka, a team of Tongan Gwen Budet, the Segule, Jane Javari, Daka through Say Jai Sisi, be Ludu to a senior and Sure Saugo, and Madame Say Jane Pilai Dabe Pidavia.
ที่เอ็มมาตั้งใจมาปาเล่ไปก็ต้องสาวทั่วเรื่องคอมมูนิตี้อันนี้เนี่ยลุลเล่ละทั่วเรื่องนอชีบาร์เลยแต่เป็นไอ้ที่ตั้งใจมาปาเก็บบุษย์เองเปล่าทั่วเรื่องมีอาซูกาไอ้คอมมิสก็ทั่วเรื่องมีมาชีดเลยลุมีอาซูกาเลยเส้นสามมาพิจัดก็ต้องสาวเด็กก็คลีริกก็เว้นมาเปรูเปล่าอันนั้นจังซีซีเอกาที่พี่เนี่ยคอมมิสสาวทั่วเรื่องจ่าเรามาชีปาลาบาร์เลยอันนั้นจังเป็นดิซิโอมาเบย์อันนั้นพัฒน์โลหะซีซีเอเอซีมีกูไลน์นายอะไรชินิกูชาวลาเรียถ้าการซูเปอร์ฮีโร่คอมมิสก็ตามมากับอัชชาเตทิชิมพูกองพันสแลนด์วีอัชชาสแลนด์วีสารีอปอมาบาที่ไกลลาบาร์เลยปอมันอันนี้เนี่ยคลีริจ่ายองลูอัพเยกแค่เนอัชชาแค่จะจันสแลนด์วีกูยิ้มสวยเก็บไปเมื่อซึ่งซาจังตัวอันนี้เนี่ยอะไรกูยิ้มสวยลูมาจ้าเราบุญยานน้องพี่บีอาร์อาจังเบย์ยังกระเดกอเมียเนตโตมามงเนจะจันตันตันเยเยสสันลูดัตเต้บัดมาหาน้องไปซึ่งซาจังทุกคนเล่นดูดิจาวลูเทมขันยาอ๋อมีตัวมีชุดดูก็ต้องสาวเทมาเทด้วยยิ้มสวยไปเลยอะไรแบบนั้นก็รู้ฟิกเกอร์เวลเบียพี่ป่าเลยฟิกเกอร์เวฮาบัดแม่เย่ประมาณสองคอมเมนต์สาวเทมาชิดใจเกเรมีตัวมีเสียงดังคู่พี่เดบอบีน้องพี่บีอินดงก้าแต่นั่นก็การเนี่ยแต่ใครเดียร์สวยมูแต่ใครดูจีฮาสวยแบบนั้นน้องไปมาคลีดเงินเงินยี่ยนนี่อาจารย์ต้องเว็บพิเศษเลยแต่พี่น้องมาแค่จะมาการตัวเลยฮาตากงจีพี่กูเปลี่ยนเลยตัวอะไรแบบถ้าการอบยาแต่ยังอารมณ์เนี่ยเส้นพี่อ่อนพันธุ์ลายอะไรแบบพี่ป่าเลยไอ้ที่น้องก็คอมเมนต์สาวทั่วไปกันมีเรื่องตัวการอดเขากูสวยอะไรเช่นการลาจิคูพี่ป่าเลยพี่อบยามาฟีอันนี้เนี่ยการเลยเช่นนี้จูริกูจงดูลายอะไรแบบช่วงกูยังอาจจะโตมาหรือตัวหาทั่วไปดูริกูโซเชียลลายแบบตัวเองสาวกูสั่นทั่วไปปวดว่าน่าจะลุ้นเชื่อที่กูแต่ตอนชอบไปลายอะไรไอ้ที่ฉันก็ทราบดีซีคอมเมนต์กูทั่วไปเลยอินดีพันธุ์นิวส์ลูกขอเลยกันมีเนี่ยชี้สั่นลายอะไรมาเฟอันนี้เนี่ยการรสเลยยติบุตรอัตเตตันจูซาลายาเรสุโรเบียตัวโตกุอัตินานีเรสุรังการุเนลุเมจาวาวอะไรเช่นนั้นก็มาเฟฮาสัสซองแพนิดูสตีดิมโกจันคาร์บิซาร์เรตุริฮาโนทัสซูบาฮิรุอัตเตกุอัตเตตันพิเนทโอบิจิตานีเรเชิงเลพิบาร์ขมยาโอเคบักขมยาถ้าการรดิซีมาเฟจางกุจันนรุพรมาบายนี่เนติสับปีตัวราเบพิบาร์เรทุริฮาไปกุเลทมันติสับปีตัวมาพิเตตัวจามุลุสมิโอจิชูบิบูมิตาอยากคันเจมาร์เรขมยาอะคูวิดีโอกูอะสามารถส่งได้จิชูอาเปจาร์เรตัวเจซูทูตินชีบาร์เร